Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r ɛn da̱a̱n a tuɔɔk rɛy wec kä Jekmir kä Nasir kolɛ la Buri Biey. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ tuɔɔk kä jɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n. Deri subscribe kä deri lɛr mi deri nyuak nath in kɔ̱kiɛn ko mi tëëk lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a ci bi kä ji̱. Ɛnɔ. Banɛ ta̱a̱ da̱a̱n a ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ kiɛ cɛ rɔ la̱r kɛ jɛ rɛy wecin wi̱ni mi banɛ jɛ liŋ kɛɛl kä jɛ lɛr ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi car bi ja kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci jɛ liŋ. Ɛn rɛy lɛr kä mi da̱a̱n ti kɔn thi̱n. Banɛ jɔw mi banɛ jɛ cu liŋ a gɔaa. Ruac jɛn banɛ liŋ kɛ kui̱ Jekmir. Liɛŋ a ruac ɛmɛ gɔaa kɛ kui̱ ko̱r ɛn ci tuɔɔk kiɛ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Kam jiec ɛn Bor la Nuer White Army kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF, South Sudan People Defense Force. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ci ko̱r cɛ rum mɛnɛ. Cɛ rum pan kä jɛ ɛmɛ pan. Ɛnɔ. Kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Jekmir. Kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ kam Nuer White Army kɛnɛ South Sudan People Defense Force tin te kä Buri Biey ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ëëdan ɛ cikɛ jiɛɛn thi̱n, ci kɛn wä kä Buri Biey, wädiɛn kä Buri Biey, wä kɛn lo̱ wä kɛn guic ni jɛ, ko kɛnɛ jiɛɛn kɛ runwaŋ, bi kɛn rɛy wi̱c bi kɛn ɛ guic, mi dɔ̱ŋ tëë kɛ Nuääri, kiɛ tëë kɛ ŋuɛ̈n Nuääri, ti jäl rɛy wi̱c ɛn wanɔ, ko ɛmdiɛn kɛɛliw ɣöö dee kɛn ŋuɛ̈ni dee kɛn ka̱m mɛk, dee kɛn kɛ dua̱c mac, dee kɛn kɛ näk, ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tekɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ ko̱r ëë nhiam mi canɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ, ca naath ca kɛ näk, ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ näk thi̱n. Ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca kɛ naŋ mɛn mɛckiɛn, ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn ko̱r cɛ Ja̱a̱ŋ cɛ kɛ thuk, dee kɔn lar ɛnɔ. Kɔn ëë tëë kɔn i̱ ca jak, ca la do̱r nɛ wäl. Duundɛ ɣöö rɛydiɛn wa ca nɛ bäŋuan ca kɛ näk, kɛ jɔwdan ca lat. Ni kɛ nhiam wa nɛ dhieec ɛn tämɛ ca wä kɛ nɛ wäl, ci nɛ wäl kiɛ nɛ bäŋuan cikɛ li̱w rɛydiɛn. Kɛ ji̱ buɔ̱ni. Ka̱n detail ka̱n kä ŋun gua̱a̱th mi mɛn ca lat ɛ kɛn ɛ ti ca lat yɛ ko̱r cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä Ja̱a̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat. Kɛ jɔw ca lat ɛnɔnɔ kɛ jiɛth lɔaacdiɛn kiɛ kɛ kɛcdan ci kɛc kɛ kɛ ko̱ cɛ tekɛ riɛm ci lo̱ny, gua̱a̱thdan ci kɛn wä ji̱ ha̱l thi̱n wä kɛn Nuäär wä kɛn kɛ ma̱k kä Jekmir. Of course Jekmir kɛnɛ Buri Biey ti kamdɛ tëëkɛ ka̱th mi di̱i̱t. But kä kɛ thia̱k ɛ ko̱ la kɛn wä kɛ thɔr biɛli. Mi ci wä thɔr biɛli kiɛ buk kɛ tet, buk kɛ cio̱kiɛn, mi ci kɛ jal cio̱kiɛn bi kɛn cop. Nɔnɔ bi kɛ rɛy wi̱c bi kɛn wä go̱r. Kä ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö Jekmir ɛ dhɔr Nuäärä. Duundɛ ɣöö Nuäärä ci kɛn te rɛy wi̱c Nuäärä ti ɛ kui̱ yiëër kɛ jɔwdan ca lat. Mi cikɛ wä bi kɛn duel bi kɛn kɛ wä guic kɛn mi dɔ̱ŋ tëë nɛy ti te thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ wecdiɛn cukɛ cu thia̱mni Nuäär White Army piny kä cu ko̱r yoc tuɔɔk jɛn gua̱a̱thdan ɛn kuan a kual näk thi̱n. Okay. Inɛ kɛ jiath lɔaacdiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ci lɔcdiɛn cɛ jiath cukɛ rɔ̱diɛn cu ri̱t. Ɛnɔnɔ. Lunydiɛn jɔk ɛnɔnɔ, kɛ ta̱a̱dan ɛn ca nɛɛkiɛn cakɛ näk kɛ jɛ kä pay kɛn wä gua̱a̱th ɛmɔ cu ko̱ cikɛ wä gua̱a̱thdan cikɛ mec liŋ thi̱n ci kɛn ɛ ŋuac kä Buri Biey kä Jekmir wä kɛn nɛɛkiɛn wä kɛn ɛ guil. Cu kɛn jek ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ca nɛɛkiɛn cakɛ näk. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ ci rɔɔdɛ la̱t kɛ nhiam. Kɛ jiath lɔaacdiɛn ɛnɔ, cu kɛn ko̱r, cu kɛn ɛ bi luɔc thi̱n pan, ŋäc kɔnɛ. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ, cikɛ Nuääri bok kɛ dey ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ko̱r ɛ kui̱ yiëër kɛnɛ kui̱ yiëër. Dee kɔ lar ɛn ɣöö ciɛ ko̱r mi di̱i̱t bä kɛ ɣöö kɛn ku kɛn ciɛl nɛ na kiɛ däk, bok kɛn na kɛ dey ti di̱t. Ku kɛn dhuŋ, ku kɛn lɛl a yor kui̱c ɛnɔnɔ. Kɛn wät na kɛn ar ŋäc ɣöö te ko̱r tëë thi̱n. Kɛ ɣöö di, ala Jekmir nanɛ cɛ thiek kɛnɛ Buri Biey. Ca guic nyɛn ɣöö thɔ̱ŋ mi kɛ ɣöö cik rɔ̱diɛn lo̱c jek nɛy ti nyieeny kɛ kɛ, dɔ̱ŋ cɛ bi ben rɛy wec in wanɔ kä Buri Biey kɛ ɣöö ji̱ Buri Biey guic kɛn rɔ̱diɛn kui̱ yiëër kɛnɛ kui̱ yiëër. Kä thil mi ci min tuɔɔk ni mëëdan ɛ ku kɛn wec ku kɛn kɛp mi na rɔ̱diɛn bar in a ben kui̱ yiëër ro̱l buny. Ɛnɔnɔ cu te kui̱ yiëër ti na kui̱ yiëër la kɛn pua̱a̱ kui̱c mi bi na pua̱a̱ kui̱c mɛ thil ram yɔ̱ɔ̱t dɔw ɛnɔnɔ. Kɛ mi cɛ te dɔw mi ca yɔ̱ɔ̱t, yes, a dee kɛn kui̱ yiëër dee kɛn buk kɛ dey. Kɛ ɣöö thɔr biɛl diaal kɛn la̱th wi̱i̱ yiëër, a guic kɛn kui̱ yiëër kɛ kɛ. La gua̱dan ti Nuäärä thi̱n. Ɛ kɛn ti diaal tin tuɔɔk cikɛ wen ɛ kä ŋa̱t kä Mandɛɛŋ, cikɛ na wä buk kä Mandɛɛŋ. Jɛ ŋäc kɔn ti diaal li. Ci kɛn wä thi̱n kɛ dibamnikiɛn, wulinikiɛn, cu kɛn na ci kɛn kɛ buk kui̱ yiëër kɛ dey di di̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ. So ŋäc kɔn ɛ kɔn la̱t kɛ kumɛ Kiir Mayardit, gua̱dan tekɛ thi̱n kä Buri Biey kä Nasir. So gua̱th mɔ cu riɛk mɔ cu lɛt ciɛ cɛ rɔɔdɛ rial kä mëëdan ca päl. Ba tämɛ kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk pan. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn jiäk ɛ bɛc ɛn ɣöö cɛ ko̱r ëë ɣöö tuɔɔk. Cu kɛn kui̱ yiër cu kɛn ɛ cu bok. Alo car kɛn i̱ jɛn ɣöö dee kɛn nɛy ti ŋuan dee kɛn kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö te nɛy ti ŋuan te kui̱ yiër. Ci gaat kɛ dɔ̱ŋ in a rɛ bar kɛ ɣöö jɛn yiër nɔmɔni. So ŋäc kɔn jiäk tin kɔn lät kɛn kɛn wän. Ci kɛn buɔ̱n ci kɛn kɛ nhök ja̱l, buɔ̱n in kɔn la jiɛn wä kɛn ka Akobo, kɛ ci rin bi la̱th kä Buri Biey, kä Buri Biey kui̱ yiër. Mi ci bo̱o̱t cɛ wee jiɛn lo jälɛ kɛ kui̱c Buri Biey ɛn te kä Ethiopia, bi kɛn ɛ wä bo̱k. Kɛ ɣöö jɛn yiër ɛ kɛl cäŋ jälɛ kɛ thok yiër lo̱k kɛn wee buɔ̱ni. You know, kä buɔ̱ni dee kɛ wä dee kɛn kulɛ wi̱i̱ a kac raar kui̱c Burbiey kɛ kui̱c mi jɛn gua̱thdan ɛn te lo̱l ɛn kulɛ wä kä Akobo tethin. So ci kɛn lɔk ɛn wä buɔ̱ni ɛn kui̱c mi. Mi mɔ ca ji̱ Ethiopia cakɛ la lär ni dee yɛn mi ci rɛn mɛ dee yɛn rialikä, but thilɛ mi ca lat ɛ kɛn. Ca bi pɛli jɛ ɛnɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛn ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Burbiey ɛnɔnɔ, kɛ jɔwdan ɛn ci tuɔɔk. Cɛ kumɛ ja̱a̱ni cɛ jɛ däk. So kɛ ɣöö kɛn nyienkɛ na kui̱ yiër, ku nal ti kui̱ yiër. Kui̱c ɛmi, mëë nyinyɛ kɛ jek mi̱i̱r cɛ kɛ däk mi cikɛ ben wä nyinkɛ na kui̱c ɛmɛ ma thilɛ way out kä kɛ kɛ ɣöö bä kɛn na, you know, cɛ kɛ däk kɛ ɣöö kɛn thilɛ mi kɛp kɛnɛ kɛ ɣöö bä kɛn na kä tekɛ kui̱ yiër. Cikɛ lɛ riŋ kɔn na cikɛ ŋulɛ lɛl ɛ nyɔk min kɛn kɛ lo̱ŋ. Nuääri thilɛ nuääri nyieeny kɛ kɛ. Nɛy tëë ca lat ɣöö ci kɛn dee nyieeny kɛ kɛ wa kɛ police ni Buny tin kɔn kualɛ bok kɛ ɣöö wec Buny bok ɛmɔ. Ci jiɛc ɛn bo̱r ma la Nuäär White Army duŋ South Sudan. Nɛy rɛt te thok yiër kä Burbiey kɛ Buny. Ɛnɔnɔ. A kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱rɛ nhiam mëë ci tuɔɔk thil ram mi tekɛ buɔ̱t mëë ci tuɔɔk kä jiäk mi̱i̱r, thil ram ca moc kɛ buɔ̱t kɛn i̱ tin kɔn a ci la Nuääri. Ɛnɔ. Ca lat ni ɣöö just ko̱r cɛ tuɔɔk kä cu däk piny ɛnɔnɔ. Ɛn ni bo̱ŋni mëë nhiam kä ruaadɛ mëë ca Nuääri a buk kɛ nhiam yɛn gua̱thidan kuk buɔ̱t ku kɛn lɛ jek thi̱n kä Nuääri. Duŋni ɣöö bo̱ŋni mɛ rɛwdɛ nɛmɛ thilɛ buɔ̱t mi ca jek kɛ jɔwdan ca lɛt. So mi buk kä Nuääri kä Burbiey kui̱ yiër kɛnɛ kui̱ yiër. Dee kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ci kumɛ duŋ South Sudan cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ to̱l. Jɛn ɛ ca lat ni ci kɛn kɔn la̱t kä Pagak. Mëë ca la̱t kä Pagak ɛ kɛn cu kɛn kɛ bi gɛt ɛ mɛn kuak rol Ethiopia. Cu kum Ethiopia cu wä cuk ruac kɛ kɛ cua jiök ni ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa. Nɔmɔ cu lät ciɛ ca jɛ thuk lo̱ ca jɛ control. Cu gɔaa nɔ thilɛ ko̱r mi rɔɔd nyɔk mi lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö kɛn Nuääri kɔn ni kui̱c Buny, tekɛ piny rol Ethiopia. Kɛ ɣöö tekɛ piny rol Ethiopia cɛ dee gɔaa ni ɣöö dee kɛ bok ɛ kumɛ duŋ South Sudan. Kɛn mi cikɛ gaak kɛ na kui̱c ɛmi kä bi kɛn ɛ bi dɛth ɛ lo̱ bikɛ ni kä kum Ethiopia, which mean that dɛp kɛn ɛ ŋu, dɛp kɛn ɛ kum Ethiopia. Thil information mi ca lat ɛ ji̱ rol Ethiopia kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ mi ci nɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ ji̱ mɔ. Kɛ ɣöö gɔaa mi tëë mi ci tuɔɔk dee kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö, okay, ci kum Ethiopia cɛ respond inɛnɛ, ala kum in tekɛ Gambɛl. Kum in tekɛ Gambɛl kɛn ɛ respond, thil mi ci kɛn lat, thilɛ lär mi cä jek kɛ kui̱diɛn. Duŋdɛ ɣöö ca lat ɣöö ci Mekelekiani ni cikɛ wä kiɛ federal, cikɛ wä kä Burbiey, ɛnɔnɔ kɛ jɔwdan ɛ cä mɛn cä liŋ. Kɛ ɣöö bi kɛn order, bi kɛn ɛ maintain ɛn thɔŋ mi. Bi kɛ ɣöö ruac kɛ kum South Sudan ɛn ɣöö mɛn cia lat ci mi gɔaa. Kɛ ɣöö mɛn Buny ca kɛn diaal displace kä Burbiey. Thil ram tekɛ Burbiey. Kɛ ɣöö ram nya ni Burbiey la kɛn ɛ bo̱ŋ ni kɛ. So mi nyuuth ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci kum South Sudan cɛ mal cɛ jɛ go̱r ni ɣöö dee kɛ tekɛ mal kɛnɛ kum Ethiopia. Mi ci jɛn dee kɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɔ dee kɛ wä gua̱a̱r rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö mɛn da̱a̱n ɛ ro̱l Buny. Banɛ mɔ ka̱n ɛ kɔn rialikä. So jɔw mɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lɛr rɔɔdɛ. Ko̱rɛ ci tuɔɔk mëë ci tuɔɔk pan. So ca lat ɣöö thilɛ mi di̱i̱t mi ca la̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ, but ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Kɛ jɛn walɛ mi ruac kɔnɛ, wa piny tëëkɛ mal. Nɔnɔ. Wa piny thilɛ ɛn walɛ ɛ normal. Ɛn walɛ, kɛ jɔw ca lat, piny gɔaa. Piny gɔaa. Thilɛ mi jiäk mi cɔɔdɛ la̱t ɛn walɛ. Dee kulɛ kui̱ni yɔm mi dɔ̱ŋ tëëkɛ rik ti bi tuɔɔk walɛ ŋu, kä Nasir kä Burbiey. Mɛn thi̱n mɛn ca lat ɛ ɣöö ci kumɛ Ethiopia cɛ wä kä Burbiey kɛ Matar kɛ ɣöö bikɛ wä ruac kɛ kum South Sudan kɛ mɛn cɔɔdɛ la̱t. Ce̱tkɛ mal ëëdan ëë ca lat kä Pangak, kä Pagak, ɛnɔnɔ, ci kɛn ɛ nyɔk wä go̱r bä ni wä bi kɛn wä lat kui̱c ɛmi kä Burbiey. Jɔw mɛ jɛn da̱a̱n dee la̱r kɔn. Kɛ lɛr riɛn ban liŋ gua̱a̱th mɛ kɛ kɔr, banɛ ruac kɛ kui̱ Pangak, kɛ jɔw mɛ ca lat. Pangak, ca lat ɣöö ci ŋuɛ̈ni Nuääri ci kɛn New Pangak, ci kɛn ɛ kɛp, ci kɛn SSPDF ëëdan ëë ti wi̱i̱ yiër kɛn Agwelek Force wa ci kɛn kɛ joc. Ban jɛ liŋ kä lɛr dɔ̱diɛn, ɛn bia tekɛ mal, bye bye.